Bagi masyarakat di perkotaan, memakai microwave sudah barang tentu kebutuhan penting. Karena alat ini bisa dipakai untuk mempermudah pemanasan makanan ataupun untuk memasak. Untuk memastikan makanan yang ditaruh di microwave tetap aman dikonsumsi, pengguna juga harus tahu persis aturan penggunaannya. Terutama penggunaan wadah yang aman bagi kesehatan. Sayangnya, ada saja yang pasti memanaskan makanan dengan wadah yang tidak aman. Seperti larangan memakai bahan plastik. Nah, informasi ini akan membuatmu berpikir dua kali saat memakai wadah plastik di microwave. Kenapa wadah plastik dianggap kurang baik untuk memanaskan makanan di microwave? Para ilmuwan mengungkapkan kalau pemanasan makanan dengan memakai wadah plastik justru hanya akan merugikan kesehatan. Beragam penyakit pun bisa muncul, seperti infertilitas, kemandulan, kanker, kegemukan dan hipertensi. Menurut sebuah penelitian oleh Sekolah Kedokteran Harvard, kandungan plastik yang mengandung beragam zat kimia saat berada di dalam suhu panas akan melepaskan zat berbahaya, yang disebut dioksin ke dalam makanan. Dioksin ini merupakan zat kimia yang diproduksi lewat pembakaran sampah, plastik, kayu dan logam. Karena itu saat makanan dipanaskan di dalam wadah plastik, maka zat berbahaya tersebut akan dilepaskan ke dalam makanan. Makanan yang terkontaminasi zat berbahaya inilah yang nantinya akan menimbulkan penyakit, khususnya kanker. Baca juga. Cara memasak telur menggunakan microwave. Bakar lebih aman dengan microwave. Berhenti menggunakan wadah plastik di microwave. Pada umumnya, plastik adalah hasil dari campuran senyawa organik dan anorganik. Kebanyakan plastik juga ditambahkan dengan zat yang disebut atom karbon. Di dalam kandungan plastik terdapat dua adiktif kimia yang dipakai yaitu bisphenol, BPA, dan ftalates. Kalau bisphenol biasanya dicampur untuk membuat plastik bening. Sementara ftalates adalah zat untuk membuat plastik menjadi lembut dan bertekstur. Kedua bahan kimia ini sangat berbahaya dan harus dijauhkan dari makanan manusia. Bahaya saat dikonsumsi manusia. Bahan-bahan kimia yang terkandung dalam plastik akan menimbulkan bahaya kesehatan apabila dikonsumsi tanpa sadar. Beberapa penyakit yang bisa ditimbulkan di antaranya disfungsi endokrin, perubahan hormon dan infertilitas, kemandulan. Jadi untuk mencegah penggunaan wadah plastik di microwave, pihak kesehatan bahkan sudah membuat peraturan bagi produsen untuk membuat wadah yang sesuai dengan standar kesehatan dunia. Wadah yang dinyatakan aman untuk dipakai di microwave pun harus dilabeli. Sehingga masyarakat bisa membedakan antara wadah layak dan tidak layak digunakan. Seperti misalnya, mencantumkan di bagian wadah simbol microwave yang artinya bisa digunakan ke dalam microwave. Berikut aturan yang harus diikuti saat menggunakan microwave untuk memanaskan makanan. 1. Pakailah wadah yang dinyatakan aman untuk memanaskan makanan di microwave. Biasanya di beberapa wadah yang aman akan dicantumkan simbol microwave, yang artinya wadah tersebut bisa digunakan. 2. Jangan biarkan plastik pembungkus atau kontainer plastik bersentuhan langsung dengan makanan di dalam microwave. Karena wadah plastik bisa meleleh dan bahkan berbahaya bagi kesehatan. 3. Kalau perlu bungkuslah makanan di kertas lilin atau kertas aluminium foil saat memanaskan di dalam microwave. Hal ini jauh lebih aman. 4. Cermatlah untuk memeriksa wadah microwave yang hanya bisa dipakai satu kali saja. Jangan sampai menggunakannya berulang kali. 5.
Jangan menggunakan wadah plastik microwave yang rusak, karena bahayanya sama saja dengan wadah plastik. 6. Jangan memanaskan makanan di dalam wadah microwave bersamaan dengan wadah plastik. 7. Bukalah sedikit tutup wadah saat memanaskan makanan di microwave. Nah, dari informasi ini kita bisa memahami bukan kalau ternyata memanaskan makanan di microwave nggak sembarangan ya. Karena kita juga perlu memperhatikan penggunaan wadah yang aman. Hal ini penting sekali diperhatikan karena berkaitan dengan kesehatan kita.